O Jiya sama pogwi se tongo. Nogo phaina phaina hin tongo. Babu no saima nainai. Babu jodi gosiya hwnkhe babu to gosi glak. Jibon to gosiya bo. O Jiya bai le. Athar pathar bwrwi rok hinwi hinwi bo. Taisi khwnai rok kwchak rijak obo feeling phalak kahai tongo. Uff, hamjakmani o Jiya no saya khe tongmaya do. Babu no saima naigra nai jephano hingra tu. Yaha tos tongya nogo nogo. Naini gana. O babu. O babu. Babu. Tamni chapai ro. Tamo tei tamo chang office ni phaidro. Nono Jiya ni kok sai rw swkango, Jiya phainai hwn tong sukha tabuk khai, nogo twidi twidi hinwi. Babu, nwng o Jiya ni bagwi tei bwrwi nukjak liya da? O bwkhani kwchang kwchang abo bai de nono kainani. Ani bwkha o muchung ya bwikha. Ani bwsa hwnkhe ang ani bo kisa khamo de khe ang kaina muchungo. Ang bono karwi le tongwi manglak, tabuk nwng tamo hinai nai di. Ang bono karwi le tongwi maya. Nwng o Jiya ni bagwi tei bwrwi nukjak liya da, ha? Ang bai, bo bai ang kos kaiya nono. Tamo khe nwng? Nukha da, ang agini simi no sai mano nwng gosi glak hinwi. Jiya ni bagwi tamsa hamya nwng uansukha babo, nini bwkha o se hamya. No Jiya ni kuno hamya kwrwi, nwng o Jiya no hamya uansugwi tongo sak sak. Ang se songsar khai bwle, nwng to Jiya bai songsar khai nangya bwle. Ang tongwi maya, nwng uansuk nai di. Bwsal masa se ang nini. Nani hamjakmani nwng pura khai maya, ang nwng bai bo tongya. Atwi tongmung. Nani gana bura kalo nwng sabai tong. Hachung no tongma naphuru. O bwsala kamangan bwla nwng. Nai nai gana khunu bwthike tong. O chakri kisa sa khayo hwnwi bari tong ta phutani. Nwng ano chakri khayo ni phutani wngwi wansao na. Ang chakri khaya khe nwng chwla da hamkamo hino. Nwng samni jari tak jai tong. Nwng dano samung tangwi chari tonano. Ani jari kwpal hama se bo hai ta khai. O bwrwi masan bagwi sa se kok sao nwng. Thana thani, a bwrwi masan bagwi. Thangwi tamung. Ang bo tongya nwng bai. O Jiya no ma hin tongo bo. Ang saiman tongo nwng Jiya bai ani ya nwng. Kap kaya Jiya bai nano. Nai ni no sabai tong. Ang thangkha, ni nogo tai kaphaiya. Nwng sabai tong nai no. Bura kalo nwng atingo. Nai ni gana ku. Pa, pa. O bwrwi masan bagwi se buphano yakar thango nwng. Thangni. Thana khe thangni. O bwrwi masan bagwi. Nwng hai bwsa tong bo chugo, tong ya bo chugo. O Jiya bo tamse phaina lekha sa bo. Jekhene khene thana khe lemani bo. Tamse lekha. Yang khe dati phapha thana nango nokni borok rok phaina rwtugwi. Dati phapha phaikhe sakhamu tam phaikho. O i kwla phaikhe Jiya. Nini le jakha nang ano? Pa, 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 aswk jekhene kene thana khe leo haida. Ayang nokni borok rok phaiya no hinwi se ang dati phapha phaimani. Le mamani nwng jekhene kene. Nogo hindi thawai siwan ta. Nogo phadi. Nwng tabuk le ano borok o twlangna naiba. Hindi 2-3 mas swk hachwk o tongwi na kebo kwrwi jaga o. Pa, asa hachwk rok le tong mano maya ang le kosto rok wngjaknai. Hinba ba tawana di. Nono tuan dela ang 2-3 mas ni pore khe nogo. Tabuk nokni borok o se ang tongo, ang bagwi se ang nono sao. Hindi, aswk kok. Joko ang nono hamjak bagwi phiya thanaio. Hindi, hindi, ang yak rom. Mo gari twi bo kwrwi selemani, mo nokni borok ni khorang khwnana seleka ta le. Somni gele, gele, gele. Thw aram se nangjak liya. Sitrama, sitramani, jemon chehera, jemon khorang. Agi moti wngya bwle. Thw da khorang kok se khwnana buchung liya ang. Mo ani bom tomo se call khaima naisinai bwla. Naithok khai nukya baluk sok khwnai bo kwchak khai. Mo bisingo hobi tongsa sonang tabuk kok sima sanai bwla. Hello, Bomtok. Hello, Sati. Ang tabuk nukha o se nukha o. Bisingo borok tongo. Ang kok sai maya do, aste khe ma sanai. Tam khe tong mai da chakha? Mai chakha, nang khe chakha ta? Ang de, ang mai si chaya khubli. Mai si chai maya wngwi tongkha. Nini chehra mang se muitu wngwi tong sio. Nini a khwnai, nini a bumakhang, nini a lipstick, abo mang se bwkhao ang habwi tong sio ani. Nini o kok khwnai ani bwkha tei jaga bathakliya, aswk khe teibo hamjak phai sio nono ang. Ang bo atwi no wngwi tong sio, o ani motok. Uff, nini a bumakhang thaisa khai ang pogwi manglakha. Uff, Do phaidi kisa malai phaidi ang bai. Phai le kok se tongkha di tei kisa. Hai, ati kok ta sadi de, ati kok mang sao nwng. Do. Nwng sa ano jora rok rimaya, hwnkhe gari rok manwi ta thang tongo. Ang tongna muchungliya o chumui bai. Ang tabuk hasuk se nang ang sapai sidi. Bakon parani mung sadi. Parani mung sadi. Tulabari hasugo. Nwng bo jaga tongna ba? Ang lama kinaro tong tongo nwng. Ang phai tongo do. Bomtok. Ang tangno phai tongo. Do. Ang phai khe. Chumui bai da? Chumui bai. Nwng waisa horo thui tongphuru bokhorok top saka phungsa rimaya de mani hilik bai. Nini jaga ang khe le bono ang jat khosai no ri rikhamu thui tongphuru top saka ye. Aswk kok sa nangliya, dati phai phaisidi, koto moto ma khaimaliya. Ang phaikhe ang, tabukno phainai do, tabukno sokbainai ang. Oh no! Bono bwrwi abo, bono bomtok motok jak tong abo. O para sakani si bolongo thangwi bomtok nangjak phaikhe po, tabuk si auto twi twlang thangbai di hinwi sao. Bo ayang par khe gari kwrwi da, hakchalo call khai sao to. Ang tiki tamo sai tongkhe, tamo? Khwna khe tamo hinani. Tam khwnanai, tam hinanai. Gari tai reserve ni bagwi bo call khaino ba. Nwng sim ta borok auto chalnai kha tamo. Thwi, bai bali kok sadi hi. Ang sana na ya, ang khnai maya. Tamo abo jesa kok sana mama call khayo. Bwtwi sing tongkha, ahai sing tongkha, phai chidi. Tamo abo. Atwi gunui no nwng ma phaikhe usume soimi ang wa khe ma babu bai jago. Ni gunui no. Auto chalogwi bwswk man ba musuk bwsa. Nwng o saima blasa gari bangsu kota bo. Ba, aphuru kai 1500 rina phu, ang thangkhe na hinwi thang blasa. Takhi tamo atwi kok sasa. Nwng khe saimaya diba? O nokni hoite o Palanpur thangkhe bwswk man ba 100 si mano 100. A 100 aro no thok, aro no bara. Abo bai tam pusong nasa. Nwng ba sapai blasa dirgi musuk maka, musuk wngkha hinwi sapai blasa. Himoti sadi hinwi sa blasa ano. Gari tongkhe de rang burung burung phai tong ba. Hwnkhe bo khe tangwi chasa. Bino wacha nang rithar wan do phunsa. Dori de. Nwng phano sadi gari kwlang thangbai de ne. Sanai ang tamo sa sanai. Abo tongbai khontai. Nwng aphuru ano kam tang chari di aphuru. Nwng simi da gari ri kai kaijak. Nono ani babu song tong ba ulo tongna bagwi da auto pai roho. Mwchang ni srang ya khai. Nwng khwnai tong hona bwle, tabuk no gari twi phai di hinwi samani. Boni de sokai kwrwi da hino abono. Dili dili muti kok sajak nang ebre. Ani sal burum burum no bube kok khajak kai tong maya hor di bapan sal di phano basai thango bihik bwsano kai kwlang thango nogo kiriya da sung khai. Hwnkhe ang bwtwi khe nono chathari rina sa? Salo thangka thangka bi horo chin thango. O, nwpha song auto gari pai khong bai simi no wngkha. Chalo hwnkhe boroni rang phaina sa? Ha? Agi hino sal sur thang bwla sa, horo ang thana nang ba. Salo simi chalong bai, uda wng bai hino. Wansuk nai ya da nwng kisa phano ani bihik bwsa kirijak da tong hwnwi. Wansuk khe nwpha no sari gari kwlang thang bai de hinwi. Ang abo tei chalok liya. Kwlang thangwi tam khasa no. Tong da mano no. Ano pusi da mano hino. Auto kaisa rima bai sa khontai be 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 kisa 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 kok sakna ang kok sakna auto auto po ba bui khe riya ba nwng simi da ri. Aphri koi koi sabla sa kisa ma babu no sadi hino. Tam khe auto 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 amno mang dusi ri kok sai tong kwlang thangni auto auto. Tang thangno auto bai khoboi nwng. Nwng tam khanya sa ang kwlang thangkhe. Ruju si kwlang thang si thani auto auto ang nangya. Ang tini no call khai sahona nani ma babu no. Auto twlang thang pai di hinwi. Nwpha song simi da gari ri kai ba, o bui khe gari ri kai di ba nijini bwsajwkno, nijini bwsajwkno riya khe samno rino sa. A bwrwi sikla no na ta bai thanan tara khura wngwi tongo. Mwkhang na simi ta sa no kok saya. Nono ani yak se sai thang si bwla. Ang phone khori. Uff, amo naithok tongo le, cute wngwi. Bwkha se habra rong thango sak sak phano se. Oi, hapai di nogo no. Ba, tam to chabo, rignai no kanai. Atiya mwnai. O, jiyani rignai se otai thangphuru khok tu o. Kebon ta sadi do. Ang bono bwkha bisingni chajak tongo do ba. Ta satrwng di nwng khai. Nwng hai se superstar rok mwsana khe ba phwrwng manglak se kisa bwrwi ni ri rok kang khe kisa feeling rok phai do. Yang khe nwng khamin tongkhai rignai rok kanai. Thank you. Nang mwsana rok phwrwng sire. Ako hadi. Athri rom sarom sarok tang de. Masa phunuk di ha. Athri rom sarom sarok tang de. Ule. Kuni hari musulana. Dakan has rom sarom sarok tang di ta. Tangkan musa mata sunga to. Nung longi jatu ba. Longi rok tu jaya ta nogo kana sering ke ba. Ngar rugu rugu na hade ko anor tomo. Iko mo de. Oh mo. To soli no bo moro. Salu hade. Dakan. Sukanto. Oi Sukanto. Tama hade. Ha. Tamo lai tong la bo? Na simi de bang tang si sar hwnna. Mo tamo nini bachwi bom tong ni rignai hai. Nini abo tamo sibolok ni kamplai hai. Sibolok sabo? Ang babu ta. Nini babu? Nini babu khe ang tamo khaina la? Hingke mo bom tong ni rignai hingke ang tamo khaina la? He mole tam nini bachwi ni hai. Tilangdi, tilangdi. Bad khaidi a kokrokno. O nokni nini bachwi bai ang walai nokni ongkhor phaikha. Nwng ang bai se himdi nini bachwi kwtal bom tongno nailainani. Tama tong sang thangwi. Ari, sari go, churak bai, tok bahan chari wano. A churak bai mang bani tong se nono. Nor oro mwsai tongma bwkhai tamo mang khala. Mas mas beto man tongmani ade ba. Nwng bo himde. Chuak sung nangya bom to kisa phwnang di. Hare. Phai de. Tong to. Behiya, bihik tong tong si boro, bom to, bom to, nono khebo bom to khuna nin tongo di. Uff, o satung tungmani. Ba, mamai rok khe sosong kha, sosong ya bo sajokjak si. Ta mamai rok sosong khe, yang khe samungo thana nango. Phai phuru simi delimo sajna loi. Lachiya de nwng ano oro mamui songna dagi tong. Ani nogo mamui songna da phai. Oro ani nwng bai phai ang oro biman wng suka. Birman se sai tongkho. Hwnkhe swkang bariya khe tangwi hamjago hwnwi phaisa na. Nwng se hamjak phuru khe kok kotor kotor sai tubla ha. Nini building nok rok tongo hwnwi. Obo nini building nok, obo nini dui tala nok. Gari gula rok tongo hwnwi nwng sai tubla ha. Biko nini gari. Ahare, tamno bujiya wngkha ba? Jetino nogo thangano bwle, ang nono nogo thangwi se tongo hwnwi sao, nono ba nogo ma ba song kok bango hwnwi nono nogo kariya hwnwi se oro twi phai bwle, thangano ta nogo tam kwrwi tongsa tongo gari. Somni no hinjak kakai, sajak kakai, hina mang atwi sana ma o kokno badigra di, himga di diponi muirok naigina mwkhwtwng rok khari. O ma nang sa phaio khuda sing su. Gwnang gwnang hin sai tui, akha kosto khe ma tong su. E bo phai bo kosto suka. No khe kita pan ma khaya. Or khe kam mang kam mang khai ma tong. Ya gwnang gwnang hin sai tu. Tam sa bo pete pete man. Tamang jibono kam ba khaya no ro or phai ma khai ban phai se. Hato khiri khiri khna to yango. Nogo bo hino, oro bo hino. Harek dore. Ang ti kosto khe tong maya. Nwng kahai bwrwi no manwi kwpalo tamsi achai huma kahai ni tosuani. O ti bolong rok ang tong maya hai se aya aya. Tamkha. Na theke de. Tamkha bwsari bwsari. O mara nani sida de khoro de mak chapa. Bwsari bwsari bwsari. Aya. Bwsari. Aya. Kosto suka. Himni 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 himni. Nogo himni. Himni. Haini mak chapa tu. Himni. Bolong ni theke ma. Kwlai phan si darun to bo. Dukhu man suka. Kosto wng suka. Himde terek terek. Terek terek himanai, ano hasing kuchuk kuchuk rogo. Bo pete pete sing tongkho dukhu manjak tute. Dukhu mamani o kosto. O jiya no naini khe khap kharmaisa dukhu bo manjak jakhana. Bono twlangya anjwk naima karon hwnkhe ani nogo thangwi jaga sompoti nugwi da lub rok wngno hinwi se ma baba song bai de hinjakno hinwi bo kahai bwrwino bahai khe twi phaikha hinwi tale khasi sing singsu o jiyano thangwi naigwna kho. Jiya kosto mansukha nani ang bai phaiwi bukhi sukha nai bahai khe ang nono twi phaise kho hachwk rogo. Dukhu manjak sukha na na. Kulde, takani sa bono hamjak phai kisa. Dada hamjak si. Ta tang le ang yakung. Ba jiya nwng ano aswk nono ador khaima se nwng ano dagar khiwo. Ni bwkhao le kisa phano ani bagwi hamjakmani ang nukya. Phaiphuru simi. Kumui ni chwla rok se tong twrwng ta nini ang kwrwi hinwi buda nwng aswk khe ano satokna nai. Ba, nwng lasina siya ko, kok kotor kotor sai tong kho. Tubur khe nwng ba kok kotor kotor sai tubla ha. Takhai nwng oro atiki sai tong, lachiya de. Ba yalwk aswk ta joli ta. Nono din salsa salsa twlangnai bla nogo. Nono bui hai o biyang biyang gano hinwi se ang nono hachugo twi phai ble. Tong sudi nogo. Thang phai gina ko dogano. O bai phai ani kwpal phano hamliya, ani puk sensi call khaima naigra nai. Omo nangnai sa tak sabai tong nugano, bo tabuk ha kisilwi ma kabano ang thangkha hinkhe. Mwnai Sukanto nini bachwino kisa call se khaima naisinai bwlwi. Khainai di. Nangla hai puk se motok jagwi se tong khna. Pukna bagwi se min kana nai di. Hello. Bo jaga o nwng? Chwng sok bai kha iko nok bwskango. Ni ongkhor di tabukno. Hai. O ba mwnai chumui bihik si bwle. O mo ba tongmung si tong lai glak kha bwlasa. Bo saba abo hai hinwi thang tongkha sa. O mo sai si ma rwnai bwla ang bo mo doti hukni si kawi thangwi ma sai sinai. Tama sa khainai le kisa. Lama bo hamya bo kisa le thangkha ta. Nono o jaga da twi tobwi toni si a chumui. Kosto wng sukha na bwla nwng. Uma ta sasri ang bo phaiyo onek buki suka. Kosto wng suka ang tong mani ang bagwi nono phone ma khai sasi ang tong maya hinwi bo bai. O ani bomto nwng first phaisidi ang bai. Nwng oro chumui bai tei jail hai khe nwng tei chobwi tonjakna tei nangglak phaisidi ang bai. Hai tong ani puk se. O ani bwsai de nwng no hino. Ang ya kasinai do puk se. Aswk phai basa. Tam motong nwng ba ukolog ba kana thala bwskang se phaidi. Ha. Tam beng beng tong abo. Aswk de. Ma, bisi musuk bwsa. Tam hin? Kun hin ya i ko musuk bwsa. I ko. Do chai tongo. Oh. Ai, mwnai chumui. Oh, ai, mwnai chumui thui tong mule. Ai, mwnai chumui. Mwnai chumui bachakha de. Ai, mwnai chumui. Ni rong no ba auto kai auto driver bo si thangma nuk bwle. Ang se sini rwli aswk no sabung kha. Auto simi se kai thalam nuk sugo. O ma. Tam ma kok bai, kubui de. Ang se sini rwli ya mwnai. Thang se ma nai kena bwla orang sa ang khe sabai tong soro. Oh, ya, ang sabai tong. Ya. Oi, alo! Yalo! Ang sabai tong sita. Nwng bai tongna hwnwi oro phaimani nwng aro kibi kwlangkha. Yalo! Ang bai khe tongnai khe. Yalo! Hamjakma kwrwi khe hamjak lakha nono. Yalo, nano pokphano, ano no pokya. Ni jutai koi, yalo, nano khibi kwlang phano, nano mokol bwskang tong yalo. Hamjakma kwrwi khe hamjak lakha nono. Hamjakma kwrwi khe hamjakma nini dani dusi. Naithok nugwi hamjakma.